No, ma sì, niente. C'è sempre una cosa. C'è anche questo, ti porta qua sotto, e poi va su di lì. Sono tutti questi. Poi quando arrivo lì sotto cosa fai? Che sale? Adesso si sfracella. Ah, ti vedi, asta garage, dopo le tacco la machine. Ho trovato il cesso anche.